Ndikulandireni nonse pano pa Samavita TV. Musiku la lero ndikufuna ndikupaseni chifukwa chenicheni chimene Walycris sadakwerere nawo ndege imene azinzake anakwera pa nthawi imene ankachoka ku South Africa kupita ku Malawi. Mukhale pomwepo chifukwa ikamatha video iyi mukhala mutaziwa chifukwa chake chenicheni. Zina langa ndine Samavita. Pa 23 December mchaka cha 2022 dziko la Malawi lidali lokhuzika kwambiri ndi imfa ya Walycris. Adachoka ku Malawi kubwera kunoko ku show, ndipo atayimba adanyamuka kuti azibwerera ku Malawi, ndipo ali njira basi yomwe adakwera idachita ngozi imene omwalira adali ekhayo basi Walycris. Ovulala adali mzimayi mmodzi ndi driver amene anangovulala chifukwa cha magalasi amene anawamenya, magalasiwo atasweka. Tiyeni titengere nkhani kuchokera pachiyambi. Walycris adayamba zoyimbayimba kalekale, ndipo wayimba ndi anthu ambirimbiri otchuka, wajambula mavidiyo ndi anthu ambiri otchuka amayina awo, ndipo imfa yake yabwera mozizimusa imene kumwalira ali ndi zaka 25 zapereka mafunso ochuluka chifukwa chakuti anthu ochuluka kwambiri achinyamata amene akumapanga mbiri akumamwalira adakali achichepere komanso ali pa highest peak ya kutchuka kwawo. Anabwera kuno ku South Africa ndi anthu ngati Sam Smart, Nepman komanso Lucius Banda kungotchula ena mwawo chepa chabe. Anapanga show, ndipo showyo idali yopambana kwambiri imene aliyense anakondwera ndi performance yake. Nthawi yokuti azipita, Lucius Banda ndi timu yake anakwera ndege kumapita ku Malawi. Iyitu inali nthawi imene Walycris adasalira kuno ku South Africa. Koma funso nkumati ndi chifukwa chani Walycris adasankha kusala m'malo mokwera nawo ndege ndi kumapita. Mu zolemba zimene adalemba DJ Meg zinaonesa kuti Walycris pamene azinzake amanyamuka, iye anali ndi appointment ndi DJ Meg amene itu ndi DJ wa ku Malawi amene amajambulira nyimbo zake ku South Africa, ndipo adapita ku studio kwa DJ Meg ndi kukachita record nyimbo. Atachita record nyimbo idali nthawi yabwino imene anafuna kuti anyamuke azipita, ndipo ali pa ulendo wake obwerera ku dziko la Malawi adasankha kuti akwere basi ya matours, ndipo adasankha kuti anyamuke pa 22. Komatu mwina kukanakhala chodziwa izizi sakadachita chifukwa mphuno salota basi ya matours sidamfikise ku dziko la Malawi kumene amafunira. Ali mu Zimbabwe usiku umene ukhale mbanda kucha cha mapast 3, basi imene adakwera ya matours idachita ngozi, ndipo pa ngoziyo omwalira anali Walycris. Basi yonse pamalo pamene panaonongeka pamene panali mpando wa Walycris, ndipo okufa mbasi omwalira adali Walycris. Adamwalira pa 23 pa ulendo wake upita ku Malawi. Atamwalira thupi lake lidasungidwa mchipatala cha dziko la Zimbabwe kumene pa 29 anthu adayesera kuti akatenge thupi lake alikweze ndege, koma zikuoneka kuti zidavutirako chifukwa panalibe death certificate. Izitu zidapangisa kuti thupi lake linyamukirako mochedwerako, komanso chifukwa kuti padali ma issues ena okhuza ndi ndege, panali dongosolo lokuti liyenda pa galimoto, ndipo thupi lake la Walycris lidafika pa Mwanza pa 30 December mchaka cha 2022. Walycris akhala akulowa m'manda. Pamene ndikupanga video iyi ndi pa 30 December 2022. Walycris ayikidwa mawa pa 31 December chaka cha 2022. Zinthu zimene zapangisa anthu ambiri kudabwa ndi zinthu zakuti ndi chifukwa chani anaenda pa ndege pobwera ku South Africa, koma popita anaenda pa basi. Potengera ndi maplani amene mwini wake yekha mayankho ake wapita nawo,
koma chimene chikudziwika bwino ndi chakuti anasala kuti ajambule nyimbo pa iye yekha ndi DJ Meg. Walycris wamwalira, wasiya mkazi ndi matwins. Wamwalira ali mkati mojambula nyimbo, komanso ali mkati mopanga mapulani kuti atuluse kanema wa nyimbo yotchedwa Mbumu. Anahita kwambiri ndi nyimbo ya achalume imene inagwedeza imfa yake, yaliza gulu, yaliza khwimbi. Kufikira mu nthawi ina, dzina langa ndine Mavita. Mutachita subscribe chikhoza kukhala chinthu cha mtengo wapatali. Video ingati mwayikonda ichiteni like, siyani uthenga uliwonse umene mungafune kuti musiye, kaya kutuza kuti tikonze mu inbox pochita comment. Chitani share kwa anzanu. Onerani video yosatirayi, onerani mavideo awa. Ngati simunachite subscribe, chitani subscribe. Mavita TV. Bye. Wachalume